Hi guys, welcome back. So today we will check out episode 2 of Mayday series. Coming you from the first episode, we got to know a bit about what happened in the past, about their story, and also know a bit about the character as well, and especially what happened to in the past. Well, they did not really tell us clearly about what happened, but they show a bit of flashback. So let's see what can happen in the episode 2, what will happen between the two of them, and probably also Gen brother as well. I feel like he will be the person who may be involved in their relationship. Alright, so let's check out the second episode of the series. แม่เล็งคนนี้ไว้แหละ So she's trying to find someone to set her แม่จะ up เล่นอย่างนี้จริงดิ because she's afraid that her daughter will be in love with a woman. And she looks so pretty without the glasses and her hair down. Oh, what's going on? So she found out about her fear of being touched, but I guess she's trying to see whether she can touch her or not. Back hug? Honestly, I feel like is okay with her touching ก็ her. กลัวอยู่นะ แต่ว่าเห็นตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่าเกณฑ์จะเดินมาทำอะไร แล้วเราก็อยู่ด้วยกันมาตั้งหลายวันแล้ว ก็พอตั้งสติได้แล้วไหมอะแล้วอีกอย่างหนึ่ง อีกอย่างไรอ่ะ กับเกณฑ์อะไม่กลัวหรอก แต่ Right. กลับรู้สึกปลอดภัยมากกว่า Feel safe instead of ได้ยิน feel แบบนี้ก็ scared ใจ in ฟู case of her. แล้วทำอะไรกินอ่ะ กะเพราไก่ไข่ดาว เกณฑ์กินได้ไหม ได้อยู่แล้ว แกเป็นคนกินง่าย Not แต่ว่า picky ขอแบบไม่เผ็ดมากนะ พริก2 เม็ดพอ แล้วก็เป็นไก่อกไก่แบบไม่หนังนะ ขอผัดแบบไม่ใส่ I น้ำตาล mean, ไม่ใส่ผง that ชู is รส not the ไม่ใส่น้ำมัน definition หอย of being แล้ว not ก็ picky, ไม่ใส่ซีอิ๊ guys. วดำด้วยนะ ผัดแบบแห้งๆไปกะเพราเยอะๆเลย แล้วก็เอาเป็นไข่ดาว ไข่ขาวกับกรอบไข่แดงไม่สุก ง่ายๆแล้วใช่ไหมเกณฑ์ Not picky at โอเค all. เดี๋ยวจัดให้ น่ารักที่สุด น่ารักแล้วรักไหม The question, guy. เกณฑ์ได้งานทำแล้วนะ Hmm? ร้านถัดไปอีก3 ซอย เริ่มงานมะรืนนี้เลย ถ้าเกิดว่าจะหาเงินมาช่วยจ่ายค่าห้องเนี่ยไม่ต้องก็ได้ แกไม่คิดเงินหรอก ไม่ได้หรอก อย่างน้อยๆอ่ะ ก็ต้องช่วยจ่ายค่าน้ำค่าไฟบ้างแหละ แล้วก็อยากเรียนต่อด้วย ก็ต้องหาเงินสิ งั้นก็ตามใจ งั้นไปนั่งรอได้เลย เชิญค่ะเชิญ She's so soft with though. The way that she talk and the way that she act around her, also so soft. Take care of her all the time. But probably is the only exception that she act like that. Who is this? Don't tell me that it is her brother again. He always interrupt the two of them whenever they about to have a meal ใช่พี่สาว again. เขามาเช็คความคืบหน้าสัญญาพี่น้องไงเจ๊ ฉันไม่มีเวลามาเล่นกับแกนะ กลับไปได้แล้ว หยุดเลย พูดงี้แสดงว่ายังไม่คุยกับพี่เลยใช่ปะไม่เป็นไรเดี๋ยวเกดคุยเอง รับอยู่ กลับไปก่อน โหเจ๊เที่ยงแล้วนะ พี่เลยไม่ใช่เจ๊นะ Oh. กินกะเพรา Well, she know her brother intention, so she tried to prevent him from meeting her. But yeah, she looks really good. พี่เลยไม่ใส่แว่นแล้วคนน่ารักเลยเจ๊ เลิกมองกลับไปได้แล้ว ไป เกดกินข้าวด้วยกันไหม ได้เลยครับพี่ยินดีเลยครับ ถ้าไม่กลับพี่ช่วยนะ ชื่ออะไรครับ
เดี๋ยวเกดต้องขอตัวก่อนนะครับพอดีเกดมีธุระไว้เดี๋ยวเกดมากินข้าวด้วยนะครับพี่เอ๋ยเดี๋ยวเกดโทรหา ไป just leave just leave ลา กาแฟอุ๊ยเจ๊ she's smiling she love how possessive she is I guess เวลาไปทำงานเนี่ย ต้องมัดผมไม่แต่งหน้าแล้วก็ใส่แว่นด้วยนะ really ทำไมอ่ะ น่ะ อย่าขัดใจเกณฑ์ ไม่เป็นไรจ้าไม่ขัดจ้ะ doesn't want เก other ณฑ์อยาก to ได้อะไร see ก็แค่ her บอ like ก this เดี๋ยวเอยจัดให้ ดีมาก so she only want her to look pretty in front of her guy not in front of จ้า others made this series an artist really listen to her so what is her job เกณฑ์จะใช้โน้ตบุ๊กเหรอ เปล่าหรอก แค่ดูว่าทำอะไรอยู่อะแค่นั้นแหละ เอยกำลังเขียนนิยายอยู่อ่ะ ไว้อัพลงก่อนไปทำงาน แต่งนิยายเหรอ ขออ่านได้ปะ ไม่ได้ อ้าว ไม่เอาเอยเขิน ที่บอกว่าอยากเรียนมหาลัยอะอยากเรียนอะไรอ๋อแบบว่าเรียนที่ไหนอะไรยังไง คิดยัง เอยก็คิดว่าจะเรียนมหาลัยแบบเปิดอะจะได้ทำงานไปด้วยได้ ลางานก็แค่วันสอบ ถ้าอยากเรียนมหาลัยเปิดอะนะ มหาลัยที่เกณฑ์เรียนเนี่ย อืม กำลังเปิดรับสมัคร เดี๋ยวเกณฑ์ส่งลิงก์ให้เผื่อสนใจ the price โอ้โห ยังมีเวลาคิดอีกตั้งนาน she's still trying to earn เดี๋ย the วค่อยคิด money ก็ได้ เดี๋ยว เอยขอดูก่อนว่า จะได้เงินจากนิยายเท่าไหร่อ่ะ ขอบคุณมากนะเกณฑ์ okay oh she left the laptop here okay so this is Scan laptop right she probably let her borrow it to do her work upload her novel and everything but with her curiosity obviously she gonna check it ขอใช้สิทธิ์เจ้าของคอมแล้วกัน probably doesn't like this โอ้ though คนอ่านเยอะนะเนี่ย oh that's a lot the trust smile on her face เดี๋ยวก่อนน้องเอ๋ยจะรีบไปไหน อยู่คุยกับพี่ก่อนพี่เนี่ยเป็นแฟนคลับนิยายน้องเอ๋ยนะ คือพี่อ่านทุกตอนเลย แต่พี่อยากรู้ว่าไอตอนล่าสุดอะไอตอนต่อไปอะมันจะ just มา go เมื่อไหร่ away รีบไปไหน You're ถอย just ทำ a ไม fan เล่า you cannot กิน go ข้าว there กิ and นข้าว talk กับ to พี่ her ไหม like นะ this เดี๋ยวนี้พี่พาไปกินข้าวกินอะไรหรือยังจ๊ะไปกินข้าวกับ แกนมารับไปกินข้าวแล้ว เดี๋ยวคุณเห็นแล้วผมกำลังคุยกับน้องเอ๋ยอยู่อะ เห็น แล้วไง huh how dare you push her like that บองชี้กลางนังก้อย ขอบคุณนะเกณฑ์แต่ไม่เห็นต้องทำขนาดนี้เลย ใครแขก who cares her personality who cares เกณฑ์รู้ไหม เกณฑ์ทำตัวเหมือนหึงเอยเลย อะไร แกนไม่ได้หึงสักหน่อย no one can Kèm talk to cái her sau no của one con can hả? look at her วันหลังถ้ามันมาอีก no นะได้มันไปเลยนะ เข้าใจไหม she's so happy though จะรับของหวานเพิ่มไหมคะ ครัวจะปิดแล้วค่ะ เอาข้าวเหนียวม่วงค่ะ ค่ะ แยกน้ำกะทิกับถั่วนะคะ แล้วก็ขอเป็นอกล่องค่ะ remember every ได้ หั่นเป็น detail ชิ้นพอดีคำนะคะ ขอบคุณค่ะ ได้เลยค่ะ จำได้ด้วยเหรอว่าเกณฑ์ชอบกินแบบไหน she take note ถ้าเป็นเรื่องของเกณฑ์อะเอยจำได้หมดทุกอย่างนั่นแหละ mm. แล้ว
ผู้ชายที่เพิ่งเจออ่ะเขาชื่อว่าสกายฟอลเป็นแฟนคลับนิยายของเอยเอง เอยก็เพิ่งเจอเขาครั้งแรกนี่แหละ แฟนคลับนิยายเอ้ยก็เยอะนะทำไมไม่ทำหนังสือขายอ่ะ ถ้าเกิดเปิดพรีออเดอร์แล้วคนสั่งน้อย ค่าพิมพ์ก็จะแพง It's understandable, though. It's a really big risk to take. ก็กลัวจะขาดทุนขายไม่ได้อะแล้วเกณฑ์รู้ได้ยังไงว่าแฟนคลับเอยเยอะ แอบไปดูยอดเฟซของเอยมาเหรอ เกณฑ์ขอโทษเกณฑ์จะใช้คอมอ่ะแล้วเอ้ยเปิดค้างไว้ลืมล็อกเอาท์เกณฑ์ก็เลยไปเห็นเข้าอ่ะ ที่หลังอ่ะ ถ้าอยากรู้อะไรถามเอยก่อนนะ If you want to know anything, ask me first. I feel like this gonna be, gonna have something related to what happened to her as well. The flashback. Probably. สัญญาเยอะ The house. อ้าวเกณฑ์ Again. มีธุระอะไรหรือเปล่าลูก มาหาแม่แต่เช้าเลยนะ คือว่าเพื่อนเกณฑ์นะคะเขาเขียนนิยาย So she's trying to เก have ณฑ์ก็เลย her. อยากให้แม่ช่วยเรื่องพิมพ์นิยายได้ไหมคะ เดี๋ยว Really? เพื่อนเกณฑ์นี่ใคร เพื่อนคนไหนบอกแม่มาก่อน เพื่อนเกณฑ์ชื่อเอยค่ะเป็นเพื่อนตอนประถมค่ะ ตั้งแต่ตอนที่เราอยู่โคราช หมายถึงเพื่อนคนสวยที่อยู่คอนโดเจปะ Oh, เดี๋ยว เกณฑ์มีเพื่อนมาอยู่ที่คอนโดด้วยเหรอลูก you. Why you said that? ปกติเกณฑ์ไม่ชอบให้ใครมาค้างที่ห้องนี่ เพื่อนแน่ใช่ไหมลูก เดี๋ยวเกณฑ์แม่ถามหน่อย คนนี้เกี่ยวข้องอะไรกับการที่เกณฑ์ขนเสื้อผ้าไปคราวที่แล้วหรือเปล่า Well, she is. ไม่ใช่แฟนแน่ใช่ไหมลูก ไม่ใช่แฟนแน่นอนค่ะ แต่ว่าแม่คะแม่ช่วยเรื่องพิมพ์นิยายหน่อยนะ เรื่องนี้แม่ช่วยไม่ได้อะ แม่เกณฑ์ ที่แม่ช่วยไม่ได้ เพราะแม่ไม่ถนัดเรื่องนี้จ้ะ งั้น เดี๋ยวแม่จะลองปรึกษาณดอมดูนะว่าเขาพอจะช่วยเกณฑ์ได้หรือเปล่า เพราะว่าณดอมเนี่ยเขามี So ธุร she กิจ still สำนักพิ offered มพ์ to ด้วย have นะ anyway. But honestly, her reaction to her whenever she talk about a woman is just bad guy. จ้ะ I cannot imagine what's gonna happen แต่ if the two of them really end up แลกกับ together. การที่เกณฑ์จะต้องไปเดทกับว่าที่ลูกเขยคนใดคนหนึ่งที่แม่เลือกให้ตกลงไหม แม่ Go on a date because of เกณ this. ฑ์ไม่อยากไปแม่ก็ไม่ไปเหมือนกันแม่ไม่ช่วยนะลูกนะ แค่เดทเองเจ จิ๊บน่ะ Your sister might kill you one day. งั้นก็ได้ค่ะ ยังไงก็ขอบคุณนะคะ Anything for งั้นเกณฑ์กลับก่อน Erika. ดีกว่า อ้าวแล้วนี่เกณฑ์ไม่อยู่ทานข้าวกับแม่ก่อนเหรอลูก พอดีว่าเกณฑ์มีธุระต่อค่ะ แต่ว่าคราวหน้าเนี่ยเกณฑ์สัญญาเลยค่ะ ว่าเกณฑ์จะอยู่ทาน โอเคได้ลูก งั้นเกณฑ์ก็เอากับข้าวแล้วก็ผลไม้ไปด้วยนะ แม่ซื้อมาเยอะเลย เดี๋ยวให้เกรซขนไปก็ได้ ไม่เป็นไรเลยค่ะแม่ หืม ไม่ต้องไปลำบากน้องมันหรอก เดี๋ยวเกณฑ์ขนไปเองได้ค่ะ มีพิรุษนะ อืม เดี๋ยวผมไปช่วยขนของ เดี๋ยวไปตรวจห้องให้คุณนุงนิงเองครับ You just want to go and meet her. Come on. She want to prevent him to go there, and he want to go there. นี่ ขนของเสร็จก็กลับไปได้แล้ว ทำไมชอบขัดจังหวะจังเจ้ ห่วงพี่เอ๋ยเลยไง I mean, it's so ไม่ได้ obvious. หวง แกมัวแต่ชวนเขาคุยเนี่ย เขาจะไปทำงานสายแล้ว กลับก็ได้ พี่เอ๋ยครับยังไงเกรซขอตัวก่อนนะครับพี่เอ๋ยไว้เจอกันนะ ขัดจังหวะ
เกณฑ์ห่วงเอยเหรอ บ้า จะห่วงทำไม ไม่ห่วง หรือว่าหึงเกณฑ์หึงที่คุยกับคนอื่น Honestly, I feel like she likes Gan, like she already know her feeling, but for Gan, she still trying to not admit to it เก yet. ณฑ์ว่านะ Oh, เห็นโทรศัพ I ท์เกณฑ์ hate ปะ him so much now, ไม่รู้วางไว้ไหน seriously. อะ Every time. เดี๋ยว ไปทำงานก่อนนะสายแล้ว Oh, no, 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 no. What was that? เอ้ยพี่เกณฑ์อะไรเอ้ยพี่เกณฑ์อะไรนะ Gan is the only person who can touch her, who can calm her down and help her to get, calming down. เรื่องเมื่อกี้ ขอโทษนะเกด It's not. ไม่เป็นไรครับ พี่เอ๋ยรีบไปทำงานเถอะ เดี๋ยวไปทำงานสายนะ ขอตัวนะ ไปดีๆนะ Really though, what is her job? Where she work at? Because if she is scared of being touched working, someone might accidentally touch her and it might become a really big problem. เจ๊ทำไมพี่เอ๋ยเขาไม่ชอบให้ใครโดนตัว ไม่รู้เหมือนกันอะ แล้วทำไมเจ๊โดนได้อะ Exception? ก็คงเป็นเพราะว่าเชื่อใจฉันละมั้ง งั้นถ้าจะจีบพี่เอ๋ยเกรซคงต้องมาหาบ่อยๆนะที่จะได้เชื่อใจ แกจะจีบจริงดิ แค่โดนตัวยังกรี๊ดขนาดนั้นนะ จริงสิเจ๊สัญญาเลยว่าจะไม่ทำให้เพื่อนเจ๊เสียใจเจ๊จะเป็นแม่สื่อให้ทีนะ ก็ได้ This won't end well, seriously. อกหักอย่ามาโทษ Her ละกัน brother and their relationships. ขอบคุณนะเจ๊แต่มีอีกเรื่องหนึ่งเจ๊ทำไมพี่เอ๋ยเขาถึงกลัวการโดนตัว ไม่รู้เหมือนกันอะ เจ๊ถามสิ รู้แล้ว ถ้าเขายอมบอกอะนะ ก็ถ้าเขาไม่บอกเจ๊ก็ไปสืบมาสิ No, สืบ no. ให้น้องหน่อยนะขอร้อง Remember รู้แล้ว your promise to her? กลับไปได้แล้ว If you want to know anything, Violet? please ask her. ไม่ไปนะ Mm. เอยมาอยู่กรุงเทพตั้งนานแล้ว เกณฑ์ไม่เห็นโทรหาที่บ้านเลย ครูสาลีไม่ว่าเหรอ Sad? Sally? ไม่หรอก แล้วเขาไม่เป็นห่วงเลยเหรอ หรือว่ามีปัญหาอะไรกับที่บ้านหรือเปล่า ไม่มีโตแล้วนี่ เขาจะมาเป็นห่วงทำไม She already look a bit uncomfortable whenever talking about her family, so what happened? But It not might like reallyปัญหาอะไร related to her บอก family. เกณฑ์ได้เลยนะ Who is that guy? นางฟ้าของคนเนี้ย จะช่วยเอง ขอบคุณนะ แค่เนี้ย เกณฑ์ก็ช่วยมาเยอะมากๆแล้ว So she still doesn't get the answer to the question. เก
กณฑ์เกณฑ์สัญญากับเอยแล้วนะ ว่าถ้าเกณฑ์อยากรู้เรื่องอะไรของเอยอะเกณฑ์จะถามเอยก่อน But I feel like she's gonna break that promise later on. Even though she tried to ask the question, it's not exactly the question, like why you scared of being touched. She tried to go around the topics and doesn't really get the same answer that she ถาม wants. แล้วไม่บอกนี่นะ Mm. ให้ทำไง Hey. Well, she has the power to find out the truth. Though. It's not that hard. I feel so bad whenever they show this scene. Crying in her sleep, being scared and everything. She will find out about this by herself, guys. Who is this? คุณเกณฑ์มีเรื่องอะไรอยากจะให้นาช่วยครับ เกณฑ์อยากให้นาช่วยสืบเรื่องเพื่อนคนหนึ่งให้หน่อยค่ะ I think the reason why she asked her to make that promise is probably because if she investigate what happened, it's not the truth about what happened. แล้วเขาทำอะไร It's not ให้คุณเกณ really ฑ์ what เหรอครับ happened. Like it's not the truth. ไม่ใช่ค่ะ แต่ว่าเกณฑ์เป็นห่วงเขามากกว่า แล้วเขาก็ไม่ยอมบอกว่าเกิดอะไรขึ้น เพื่อนคนนี้ต้องสำคัญมากๆเลยนะ Really, really คุณเกณ important. ฑ์ถึงมาขอให้นาช่วยแบบนี้ ก็ไม่สำคัญอะไรหรอกค่ะ แค่เพื่อนตอนประถมค่ะ I'm gonna see how long will she have to do this. How long will it take for her to admit to her own feelings? A waiter at a cafe. That's really hard though, looking at her condition. คุณเกณฑ์ไม่เชื่อใจนาเหรอครับ Oh. Hmm? น้าส่งไฟล์เสียงไปให้ที่มือถือแล้วนะครับ Oh, this gives me a headache. Okay, so we can connect the dot, I guess. Her husband, it's not her real father, is it? I'm not sure, but so that guy is really a member of the family, is the person in that house, and yes, she's probably run away from that house, and they try to spread the information saying that her mom kicked her out because of what happened. That's why she asked her not to investigate it, asked her to ask her if she want to know anything, but this will cause another ถ้าทุก misunderstanding. อย่างเป็นอย่างที่น้าสืบมาจริงๆน้าว่า
คุณเกณฑ์ก็ไม่ควรที่จะไปยุ่งกับคนแบบนั้นนะครับ Well, I hope that she's gonna talk to her first about this before believe everything. แต่ว่า เป็นเพื่อนเกณฑ์นะคะ ไม่ยุ่งก็คงไม่ได้ ดูคุณเกณฑ์สนใจหนูเอ๋ยเป็นพิเศษนะครับ Special attention. เจ้คนสวย ชงเกรดให้พี่เอ๋ยหรือยัง ไม่มีอะไรพิเศษหรอกค่ะ Wait. I feel like she's gonna use her brother with this one to prove whether that is right or wrong. เกณฑ์กลับมาแล้วเหรอ เกณฑ์ซื้อขนมมาฝากอะ ขอบคุณนะ เกณฑ์มีสำนักพิมพ์ติดต่อเอ้ยมาแหละ จริงเหรอ It is her uncle, guy. เกณฑ์บอกแล้วว่าต้องทำได้ เขาบอกว่าจะส่งสัญญาณมาทันที ถ้าเอ้ยตอบตกลง เอ้ยดีใจอ่ะ เอ้ยจะมีเงินแล้ว ว่าเกณฑ์ดู I เป็นไง knew บ้าง it. เกดเหรอ Don't be like that. Come อื on. มก็คุยสนุกดีนะ เกณฑ์ทำทำไมเหรอ แล้วเกณฑ์เทคแคร์ดีป่ะ What do you mean take good care of her? They don't really spend time เก together. ณฑ์มีอะไรจะบอกกับเอ้ยหรือเปล่า คือ เกณฑ์ชอบอะ แล้วก็ดูชอบเกณฑ์ใช่ป่ะ ทำไมถึงคิดว่า เอ้ยชอบเกด ก็เกณฑ์มันทั้งหล่อทั้งรวย คุยสนุก นิสัยก็ดี I'm pretty sure that she already has someone that she likes, but it's not เกณฑ์อยากให้เอ้ย your คบเก brother. ดใช่ปะก็ได้ งั้น เอ้ยจะคบกับเกดจะสวีทกับเกดให้มาก Sarcastic. อย่าประชดได้ป่ะ ๆทำไมอ่ะ เกณฑ์ไม่ชอบไง แต่เกดอาจจะชอบก็ You're ได้ the นะ one who started this, อย่ามา seriously? ยุ่งมาโหน เอ้ยนะ จะให้เกดพาไปกินข้าว จะป้อนข้าวเกดจะให้เกดพาไปดูหนัง แล้วก็ So what she's กอดด้วย doing right now, probably ซบอก trying to กัน make her ดีไหม jealous, I ก็ think. ขี้อ่อยแบบนี้ไง ครูสาลี่ถึงได้ไล่ออกจากบ้าน Oh. Come on. เกดไปรู้อะไรมา แล้วมันจริงปะล่ะ ไหนสัญญาว่าจะไม่ยุ่งเรื่องส่วนตัวของเอ้ยไง ก็ผิดเองบ้านที่ไม่พูดตรงๆอะ เอ้ยผิดเหรอ ใช่ จะมีคนมาอยู่ร่วมห้องกับเกณฑ์ เกณฑ์ก็ต้องรู้ผลของ Honestly, ไปเขาปะ she doesn't really ask her the question that she wants to know. But if she got kicked out because she being a flirt with that husband, I don't think she would be that scared with being touched if nothing bad happened to her, right? It doesn't make sense. Something bad has to happen, that's why she being like this. Something that traumatized her, and why? But I know that it's a really hard topic, that's why she probably doesn't really want to ask the exact question, but still. The promise that they make, guy. เล่าความจริงให้เกณฑ์ฟังได้ไหม เกณฑ์ เกณฑ์เชื่อใจเอ้ยได้ไหม ไม่ได้เป็นอย่างที่เกณฑ์พูดนะ ไว้รอให้เอ้ยพร้อม
จะเป็นคนเล่าให้ฟังเอง It's really hard though talking about ที่เก it, ณฑ์ไปสื thinking บอะ about it, we remind her about what เพราะว่า happened. เกณ So ฑ์เป็ it's นของ not เอย gonna be easy talking about it. เรื่องราวมันคงโหดร้ายมากอะถึงได้ละเมอทุกคืน ไม่อยากนึกถึงมันเลยอะ เกณฑ์ไม่เคยขอโทษใครเลยนะ Well, you did before. แต่ว่าเกณฑ์ขอโทษจริงๆนะ Honestly, this is not the first time that she apologized to her guy. But yes, it's really the only exception. ดีใจนะให้เกณฑ์พูดคำว่าขอโทษ รู้สึกว่าเป็นคนพิเศษ She want to be the special person for her. ก็ขอโทษเกณฑ์นะที่พูดแบบนั้นไปอะทั้งที่ก็รู้ว่าเกณฑ์หวังดีกับแต่ไม่หายโกรธหรอกนะ หายเธอทำไมการง้อคนมันยากจัง แต่เกณฑ์ง้อแค่นะ Always make sure that she know that she's the only exception. เกณฑ์น่ารักที่สุดเลย น่ารักไหม Hey, again? This question again? รัก Oh, แล้วเกณฑ์ล่ะ รักไหม don't be happy yet with this question, guy. I feel like both of them think of it different way, different love here. เกณฑ์หมายถึงว่าเป็นเพื่อนรักเกณ I'm ฑ์ not surprised, seriously. เกณฑ์ก็ต้องรักสิ จริงไหม ไม่ว่าเกณฑ์จะรักแบบไหนก็ชอบเท่านั้นแหละ เป็นได้แค่เพื่อนเธอเราเป็นได้แค่เพื่อนกันสำหรับเธอและฉัน So I think this episode just confirmed feeling for Ken. Like it's so obvious that she like her, and for Ken, she's still trying to not admit to it yet. But the way that she care about her and everything is also really pretty obvious as well. เกณฑ์กลับมาแล้วนะ Ooh, that's a lot. เยอะมาก มีเงินแล้วเนี่ย งั้นลาออกมาเรียนอย่างเดียวดีไหม She doesn't want her to work there, seriously. เงินจากนิยายยังไม่แน่นอนเลยอะว่าทำงานที่ร้านไปด้วยดีกว่า It really doesn't want anyone to see her, guys. วันนี้ทำงานไหมครับ พี่เจ้านิยายไปเซ็น Again? ที่ไม่ยอมลาออกเพราะงี้ใช่ปะ เกณฑ์ห่วงเหรอ ไปลาออกเลยนะ เกณฑ์สั่งห้ามขัดใจ I'm gonna wait and see how long will she use this sentence. ค่ะแม่ The date. They make a ช่วงนี้เรียน deal. หนักไหมจ๊ะ ก็พอสมควรนะครับน้าหนิง ดูแลสุขภาพนะ ได้เลยครับ สวัสดีค่ะแม่ สวัสดีค่ะนะทัพทิม This series will be so. A lot of drama happened มี probably น้องเก with ณฑ์ her นะจ๊ะ mom, her brothers. เกณฑ์นี่พี่หมอทศนะ Doctor? Doctor again? เรียนหมอแผนกไหนอะหมอหมาหรือหมอคน Oh.
หมออายุรกรรม รักษาโรคทั่วไป แล้วเราอะเรียนอะไร หาปัด เรียนเขียนตีบเนี่ย เขาไม่ได้สอนเอาว่าต้องยกมือไหว้คนที่อายุมากกว่า บางทีวุฒิภาวะก็สอนให้เรารู้ว่าควรไหว้ใครไม่ควรไหว้ใครแก้นหมายถึงว่าที่หมอหน้าเด็กอะค่ะ No, that's not what you mean. It's like you คือสม don't น้ำสม deserve เนื้อกัน that ดีนะ respect. หวังว่าจะเข้ากันได้อะฉันแล้วกลัวว่าตาทศน่ะจะไปคบเพศเดียวกัน คบเพศเดียวกันก็ไม่เป็นไรนี่คุณทัพทีม It's like สมัยนี้โลก so, เปิด so, กว้างจะ alright. ตาย So you're telling me that both parents here, both mother here, they're afraid that both of their children gonna date someone the same genders, like for both of them, it's gonna happen. But this is so funny. They are talking like the two of them are not there. แหมเธอ ถ้าหนูเกณฑ์ไปคบกับผู้หญิงอะเธอโอเคเหร She อ will disown her. โอเคไหม ก็ไม่รู้อ่ะ จะไปคว้าคนที่ไม่เหมาะสมมามากกว่านะสิ Talking like your children is not sitting right in front of you. ดีไหมให้เด็กๆเขาคุยกันไปดีกว่า เราอยู่ก็เป็นก้างขวางเขาเปล่า เอิ่มเด็กๆจ๊ะ แม่กับคุณทัพทีมมีธุระน่ะ อยู่คุยกันไปก่อนนะ ๆโทษกินข้าวกับน้องไปก่อน She นะ tried to tell her not เสร็ to จแล้วก็ go. อย่าลืมไปส่งน้องด้วยล่ะ แม่ไปก่อนนะ Maybe they're gonna be a good friends after this. นั่นหนิไม่ต้องห่วงนะครับ เดี๋ยวผมดูแลให้ จ้า ขอบใจมากนะ นี่ฝากน้องด้วยนะ สวัสดีครับแม่ สวัสดีครับแม่หนิง ดีจ้า ฝากน้องด้วยนะลูก ทำไม ไม่กล้าอยู่กัน2 คน กลัวพี่จะทำอะไรเหรอ คิดว่ากลัวหุ่นแบบเนี้ยจับทุ่มมันนะประมาณ เก่งซะด้วย อ่ะ อยากกินอะไรก็สั่งเลยนะ แต่มื้อเนี้ย คุณหนูเลี้ยงด้วย หารเท่านั้น โอ้โห คุณหนูเก่ง Splitting เหรอ the ยังมาหา bill. เงินด้วย It's more like friends ใจ again. นิดนึงนะ บอกแล้วให้ส่งบ้านก็พอ ไม่ได้หรอก แม่เราฝากไปแล้วนี่ Oh. Her facial expression. นี่พี่หมอทศ ส่วนนี้ยังเอ่ยค่ะอ๋อนี่ค่ะ งั้น เดี๋ยวพี่ส่งแค่นี้นะเดี๋ยวเจอกัน ขอบคุณนะ เจอกัน แต่งตัวซะสวยเลยนะ มีแฟนคลับมารอที่ร้านอีกแล้วสินะ ทีเกณฑ์ยังมีผู้ชายมาส่งถึงห้องเลย จะมีบ้างก็ไม่แปลกปะ What are they doing now? Hey. She doing this on purpose, guys, showing her the phone. Who's calling? พี่กายเหรอคะ ได้ค่ะ ไว้เจอกันนะคะ Both of them are jealous of each other. เอ่ย มาคุยให้รู้เรื่องนะ Again? You follow her again? A stalker. ตัวนึงเอยอ่ะ ยังหอมเลย เดี๋ยววันเนี้ยเบียร์สูดให้เต็มปอดเลย แค่นี้ก่อน เอาอะไรอีกเนี่ย เตือนครั้งสุดท้าย อย่ามายุ่งกับเอ่ยอีก แกเป็นแฟนน้องเอยหรือไง ตามหวงอยู่ได้ She will be her girlfriend, maybe later. ก็ไม่ควรยุ่งกับเอ่ย มาคนอย่างฉันเหรอ แล้วมันทำ Eh, ไม eh, eh. นั่นแหละไม่ได้แดก เฮ้ยเกณฑ์ ปล่อยไง
Oh no เป็นไรไหม มึง I had that slow motions จะเลิกยุ่งกับเอิญไหม เลิกแล้วจ้ะอย่ามาจะไม่ยุ่งแล้วจ้ะ แล้วจะลบทุกอย่างไหม ลบเลยลบทิ้งทุกอย่างเลยไม่เก็บอะไรไว้แล้วปล่อยฉันเถอะโอ๊ยเจ็บโอ๊ย seriously เอ้ยเป็นไรไหม man เชี่ยผู้หญิงอะไรวะมือโคตรหนัก she was not tough it because of you you cannot handle her seriously he's so scared of her like she doesn't even do anything much แม่งมีตัวมาเสือกกันดิ a third wheel พวกมึงอะไปช่วยกูคืนมาหน่อย wait ไป ooh อ้าวเฮ้ยลุงลงไปดิเกะกะวะ old man be careful of what you call อุ้ย him ลุงไปแก่ที่อื่นไป อยากกินยำใช่เพื่อนๆจัดให้ลุงเขาหน่อยเด้ 4 people 4 vs 1 and they call him an old man and they have to pick up some stick to hit him seriously and you call him an old man you have to use the weapon to beat him up yeah it is so funny though พวกมวย เป็นมวยก็ไม่บอก wow is that bad เจ็บมากไหม ช้ำแน่เลย she's smiling though เกณฑ์ว่า วันนี้ เอย ลาออกจากงานแล้วนะ so the paper that she was holding is ที่ because วัน of เนี้ย this เอยแต่งตัวสวย เพราะว่าจะไปลาออก เราจะชวนเกณฑ์ไปกินข้าวอ่ะ okay ที่นัดไก่หัวทองนั่นน่ะ เอยนัดพร้อมประชดเกณฑ์อ่ะ doing everything to make her jealous ที่หลังอย่าทำแบบนี้อีกนะ ดูดิ ต้องมาเจ็บตัวเลยเนี่ย เอยเจ็บอ่ะ ดีแล้ว เอยทนเห็นเกณฑ์เจ็บไม่ได้หรอก the two of them ก็ขอบคุณนะ ที่เจ็บตัวแทนเกณฑ์ ขอบคุณเกณฑ์เหมือนกันนะ ที่เป็นห่วงเอย น่ารักแบบนี้ก็ต้องห่วงอยู่แล้วปะ that question again come on she doesn't ask that นี่ ไปมีเรื่องกันซะขนาดนั้นอะเป็นห่วง หรือว่าหึงกันแน่ they keep going back and forth with this ไม่มีอะไรพิเศษหรอกค่ะ น้าเห็นคุณเกณฑ์มาตั้งแต่เด็กๆน้าดีใจนะครับ ที่เห็นคุณเกณฑ์รู้จักเป็นห่วงคน so this is the first time that she care about someone น้าก็พูดเกินไป เวลาที่น้าออกไปจัดการธุระกับพ่อ เกณฑ์ก็เป็นห่วงทั้งน้าแล้วก็พ่อนะคะ maybe not to this นั่นเป็น instead ความห่วงใยของคนในครอบครัวครับเป็นเรื่องปกติ แต่ตอนนี้ที่น้ากำลังพูดถึงเนี่ยน้ากำลังพูดถึงคนนอก ที่กำลังจะกลายเป็นคนพิเศษ oh คุณเกณฑ์คงอยากให้เขาได้รับแต่สิ่งดีๆ และคอยปกป้องอาจจะสิ่งไม่ดีต่างๆ นี่แหละครับ ความเป็นห่วง และถ้าไม่อยากให้ใครมายุ่งกับเขา อยากให้เขาเป็นของเรา และเขาเห็นเราเป็นคนสำคัญเพียงคนเดียว ก็เรียกว่าห่วง แล้วถ้าห่วงมากๆ จะไม่อยากให้ tell her ขวางหูขวางตาไปหมดจนคุณเกณฑ์รู้สึกอารมณ์ขึ้น แสดงว่าคุณเกณฑ์มีความรู้สึกกับคนคนนั้นมาก right จนเรียกว่าหึงครับ possessive you are being jealous she doesn't want anyone near her เกณฑ์ก็ไม่รู้ว่าเกณฑ์อะห่วง
หวง หรือว่าหึง รู้แค่ว่า There's some รู้สึกดี progression here. ตอนอยู่ใกล้ๆอะ They look good together though. I hate this. There's always someone to interrupt the moment. Who is this? Why? มีอะไรพี่ช่วยไหมจ๊ะ You gotta end it like this. Oh, flashback. นี่มึงเอ๋ยป้อนข้าวคุณหนูเสร็จหรือ Oh, ยัง that's the คะ same one เก็บ that we ข้าว saw ซะละ แก from นี่ไม่สนใจฉัน the เลย other episode ending. The same monkey. เดี๋ยวท่านชายทัดก็จะมาหาฉันแล้ว ฉันจะทำอย่างไรดี จะแต่งตัวให้งามเพคะ The role play, oh my god. วันนี้การแต่งตัวของฉันเป็นอย่างไรบ้าง น่ารักมากเพคะ Maybe she should be an actress instead of น่ารัก architecture. แล้วรักไหม ท่านชายทั Oh, ด so that ต้องรัก question, แน่นอน are มาก they เพคะ happened since they were young? นี่ถึงเธอจะเป็นแค่บ่าว แต่เธอควรจะห่วงฉันบ้างนะ ท่านชายทัดอาจจะเป็นคนเจ้าชู้ นิสัยไม่ดีก็ได้ You want her to be protective of her? Like, protective of you? ค่ะ เอ้ย What do you mean? เพคะ โอ้ยไม่ใช่ ตอนนี้ตัวต้องไม่ตอบสิ ต้องหวีผมไปร้องไห้ไปพลันทดชีวิตที่ต่ำต้อยของตัวเองต่างหาก อ้าว เกณฑ์ให้เอยเล่นใหม่นะ เอยจะเล่นให้ดีกว่านี้เลย ก็ได้ แต่ตอนนี้เราหิวน้ำมาก ตัวไปซื้อน้ำให้เราหน่อยสิ แล้วซื้อน้ำของตัวด้วยนะ เราเลี้ยง มีเงิน So it feels like she has eye on her since they were young, guys. That is the teacher, right? The main one. Alright, so that's all for episode 2 of Made the Series. Well, it was a bit funny though, this episode. So I think we got to know a bit. I mean, this episode basically just confirmed a feeling for Ken. So it's clearly that she likes her more than a friend. Obviously, she looked a bit disappointed when Ken said that she loved her because she's a lovely friend. But yes, both of them are trying to make each other jealous, and both of them are jealous and possessive of each other, but they still are friends. And for Ken, she still think that she only care about as a friend, but after that conversation with what is his name, Uncle Sombrick, I'm not sure, but yes, after that conversation, she realized that maybe what she's doing right now is more than a friend. Maybe she really protective, she's really possessive of her. So that a bit of progression, but we will see how this go. And also we have her brother who keep coming here trying to be with A, and I feel like there's gonna be some drama between the three of them later on, or maybe they're gonna use him as someone to hide their relationship, something like that. Alright, so that's what happened in this episode. Other than that, we have the conversation about what happened in the past to Ơi. So she made Gen to promise to her to ask her anything if she want to know, which is obviously she's trying to tell her about this, like
to prevent her to investigate about what happened to her in the past. But yes, curiosity, she still do it anyway. And obviously, the truth that they get from that investigation is not really the whole thing that happened. They were telling him that her mom kicked her out because she was being a flirt with her husband, which is totally the wrong thing. I mean, that's probably what that husband told her, maybe, or maybe they know the truth but decide not to care about it. But I feel like this just confirmed that maybe she ran away from her home. She decided to come here to Bangkok to meet Gan on purpose because she cannot be there anymore with her family, obviously. So yes, that explains a bit about what happened, and I feel really bad for her that she had to go through this, and knowing that it might be someone in the family, it might be someone in that house is even worse. So we will see. It's gonna take her some time to be able to open about this, to talk about this with Gan, but Gan is the only person who can comfort her, who can touch her and be close to her without her being scared. But that probably because she thinks of her as a special person, she likes her, that's why. And I think their relationship already started since they were young, guy. That flashback. So the question about what about loving me? It's the question that they always ask each other since they were young, and their role play and everything. It seems like Gan, since the start, she already has eyes on Oi. Like when she first introduced herself in class, she picked her as the person that gonna be with her, a mat to play this role play with her and everything. And she also asked her to be protective and possessive of her as well, since they were young guys. So I will wait to see how this is gonna go and how long will how long will it take for her to realize her own feeling. But for I think it's already confirmed. Alright, so that's it for episode 2, and looking at how fast their relationship is progressing, I feel like this series is gonna be a lot of drama. There's gonna be a lot of problem. Maybe her mom, her brother, or even that guy who I thought that they can be friends, but I guess not really. Something might happen, and all this jealousy and possessiveness between the two of them it's gonna be fun to watch, but hopefully they won't take long to be with each other, okay? Alright, so that's all for episode 2, and also for those who were asking where to watch this. This series is available on YouTube, Sensi, how to pronounce that, Sense Entertainment, and it won't available for every country though, so you have to watch it on VTV if it's not available on YouTube. But my suggestion is that you can use VPN to watch it on YouTube if it's not available. That's probably a better way to watch it if you cannot subscribe to VTV. Well, for my case here, I subscribe to VTV but still cannot watch it on VTV. I still have to use VPN to watch it on VTV as well. So it's a lot of problems, a lot of struggles, but still. Yes, I already emailed them asking them about this problem regarding the country that available, on VTV, but still haven't got a reply yet. But I hope that they're gonna solve this problem because it feel like I'm not the only one who go through this. There's a lot of posts regarding the fact that they cannot watch it, even though the country listed as available on YouTube, but it isn't available on YouTube. So hopefully they're gonna solve this problem in the upcoming episode. Alright, so that's all for this episode 2. I hope you like the reaction, and yes, hopefully I'm gonna see you guys in the next episode or maybe other reaction video as well. Bye guys!